Hami Pandita Johannes Butarbutar. Hea hami marjamita dison sian HKBP Limpo. Alai sonari hami marhobas Pandita Resort Letare. Jala rap do hami dohot keluarga, dohot Inang Evangelis S. Harianja, i jolo ma nasida nangkin marende dohot Ina Debora. Rap dohot ianakkonnami Jonathan Butarbutar, alai hami didongani berenami dua, Siallagan dohot Pasaribu. Jongjong ma jo hamu, asa dibereng. Hita tamu do dison. Jongjong Inang. Nah, on ma nasida, ya. Inang Evangelis Sarida Harianja, Jonathan Butarbutar, Philip Siallagan, dohot Ester boru Pasaribu. Berenami ma na dua i. Songon i ma partandaannami tu hita amang inang, horas ma di hita. Hata ni Tuhanta na mangkulingi hita, i ma na tarsurat sian surat ni panurirang Habakuk, bindu 3, mamungka ma i sian ayat 10 sahat tu ayat 19. Tema di hita marlas ni roha di bagasan Tuhan i. Taparade ma asa tapaihutihut ma hata ni Tuhanta, hujahahon ma tu tongatonganta. Diida angka dolok i ma ho, gabe rayon mangalantap ma aek na sumar. Dipangiar lung soarana dompak ginjang, dipaherbang tanganna. Mata ni ari dohot bulan togang di hajongjongna, dibahen sondang ni sumbiam angka na pasibut, dibahen parsiksak ni angka hujurmu. Dilangkai ho do tano i di bagasan rimasmu, di bagasan parpiar ni murukmu, diluntak ho angka bangso parbegu. Nunga borhat ho mambahen hatuaon ni bangsom, mambahen hatuaon ni na miahanmi. Dirosahi ho do ulu sian jabu ni parjahat. Dipatedek ho do ojahan sahat ro di rungkung. Ndang jahahon sela. Sela i intro ni musik do i. Ditullang ho do marhitehite giringanna sandiri ulu ni partogina, angka na dorongdorong songon habahaba, paserak ahu, angka na marolopolop songon na laho manganhon halak na dangol di sihabunian. Ditobus ho do, dibolus ho do laut i marhite sian angka hodam, marhite sian angka hodam. Ditondong ho do galumbang ni torop angka aek magodang na gunsang. Nunga hubege baritana, jadi dibaling do butuhanku. Angka hitir bibirhu dibahen soara i. Ro do tahe habusuhon tu bagasan holiholingku, jala mardugu ulu ni tontu. Ala hupahohom ahu di ari hagogotan, molo martohap dompak bangso i na mangarupa nasida. Ai ndang martumbur disi hau antajau, jala ndang marparbue angka hau anggur, lambang do bunga ni hau jetun, jala ndang dapot sipanganon sian angka hauma. Rasip do angka birubiru sian balian, jala ndang adong be jonggi di bagasan bara. Alai anggo ahu, marolopolop ma ahu di bagasan Jahowa, jala mariaria ahu mida Debata ni hatuaonku. Jahowa Tuhan i do hagogoonku, jala dibahen Ibana do pantu tudoshon ursa tini, jala toguonna do ahu dumege angka dolokdolokku, i ma di pande ende mardongan parhinaloan, i do sahatna. Malo do ra amang inang mangantusi hata on ate. Malo do ala bahasa Batakna nga biasa ra di hita. Alai asa lebih sederhana, marende ma jo au. Ate, Juan, tolong buatkan lagunya. Slide-nya, oh, nga terlambat nangkiningan. Nah, dison ma ibana. Jadi, molo tu turpukta on, boi do idaonta i di Buku Ende nomor 294. Alai di Bibelta on, ala sian Habakuk do, hubuat ma sian bahasa Indonesia, ya. Marende ma jo hita asa boi taboan mulak turpuk on. Ya. Habakuk 3 ayat 17 sahat tu 18, holan dua ayat pe. Next, Juan. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang tak menghasilkan. Kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Namun aku akan bersorak-sorai di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkanku. Taendehon rap hita, sahali nai. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang tak menghasilkan. Kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Namun aku akan bersorak-sorai di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkanku. Ya, i ma taboan mulak. Amen. Nah, mulak ma hita. Jadi, gambar yang tadi dulu ya. Kunci untuk mengalami sukacita. Aha ma i? Aha do baenonta padao holso? Adong do ende togel. Togu gellengmi mananda. I do kan? Togel. Diboto do holsomu, i do. Diboto do holsomu. Aha ma i? Anakkon miarsakmu. Ditatap do parda. Itu songon i tong na. Ditatap. Ndang sungsi be tong. Ala nga di bagasan las ni roha. Adong do dison ama na mangholsohon dakdanak? Godang. Ina apalagi. Adong ina na mangholsohon ama? Ndang adong, ndang adong, ndang adong. Molo adong annon gabe dibereng ama. Boi, boi, nah, ate. Ndang satu sita ate. Nah, sukacita yang benar atau yang sejati ketika kita taat kepada Tuhan, melakukan kehendak Tuhan termasuk firman-Nya. Sebab ketika kekhawatiran i do, ndang sidea do haroro ni ketakutan, kekhawatiran. Aku tidak memberikan ketakutan. Ndang hulehon tu ho hatahuton, ninna. Debata ma dokkon i ate. Alai tondi, tondi na margogo, ya. Tondi na boi mangalo. Jadi berarti sebenarnya ketakutan itu, hatahuton i ndang marharoran sian Debata. Sian dia do? Sibolis. Jadi ingkon aloonta do i ate. Aha do na ingkon baenonta laho mangalo hatahuton? Holso, sukacita, marlas ni roha. Jangan lupa senyum. I do da, ipanaek na songon. Molo ndang antor songon na maol tu toru, naikkan. I do, jangan lupa senyum, ya. Nah, bersukacita. Aha do beda joy dohot happiness? Sukacita, joy, itu lebih datang dari dalam, dari Tuhan, ya. Happiness bisa datang dari luar, ya. Beta bu, pala holso, sabotol dua botol pe, inna kan? Alai dung sabotol nga lupa be. Ndang tu holsona i, tu dirina do, gabe so diboto be mulak. I do, alani sabotol dua botol. Nah, naeng dohononta ndang disi, ya, bahwa happiness itu berasal dari luar, dari dunia, tapi joy, sukacita, i ma parbue ni Tondi. Galatia 5 ayat 22, ya. Sukacita. Tuhan yang mendatangkan sukacita. Jadi, palaohon holso i ndang boi sian duru, ingkon sian bagasan do, marhitehite hata ni Debata. On do na tahatai sonari. Aha do na mambaen panurirang Habakuk on manurathon on? Ise ma sian hita na sonari adong pahanpahananna? Molo dison lombu, horbo, hambing, birubiru. Ise ma adong? Di jabuna nuaeng? Nah, ndang adong. Berarti ndang pola hona tu hita ate. Alai dokkon, sekalipun kambing domba, inna kan terhalau, haluar, ya. Berarti ndang adong na agoan dison. I do kan? Adong dison na mananom anggur, zaitun, ndang adong. Berarti ndang adong pola ate. Ndang adong hita na rugi dison. Angka na marlas ni roha do hita dison. Angka na tarpasupasu. Ate inang, calon sintua boru Situmorang ate. I ma ketua ni Debora. Ate, i do kan? Nah, naeng markunjung inna nasida tu gareja nami. Markunjung. Jadi, ala huria na marlas ni roha do on, berarti kunjungan las ni roha do ate. I do kan? Nah, ingkon i ma paboahononta, mulak hita annon sian gareja on, ingkon barita las ni roha ma boanonta. Ala ni aha? Ala Debata do na mian di bagasan rohanta. Hatop di, next, ya. Bergembira di dalam Tuhan, marlas ni roha di bagasan Tuhan. Nga tandahon nangkin ate, sekalipun kambing domba dan lain sebagainya. Next. Jadi, naeng dohononta dison bahwa sukacita kita bukan tergantung dari situasi kita. Ya. Ro pe udan, adong pe banjir, sonari naek arga ni minyak. Pertalite Dex 20 sekian, ya. Jadi informasi tamba naek dope. Ya. Alai unang gumogo minyak i naek sian hita. Ingkon hita do bangkit. Ingkon lebih timbo do hita bangkit mangadopi. Turpuk on ma mamboan hita mandongani hita mulak, ya. Bahwa ini merupakan doa, tangiang, ya. Na paduahon ende, ya. Ende mandok mauliate tu Debata. Hanya orang yang tahu mengucap syukur yang akan bisa melihat hal-hal yang indah. Molo mulak hita tu jabu, tabereng jabunta. Tabereng jabu ni tetangga. Jabunta ndang martingkat. Jabu ni tetangga martingkat. Marsak do hita masuk tu jabunta i? Ai jabu ni tetangga do i, masa gabe marsak hita, i do na hudokkon ate. Tabereng halak marmobil baru. Sonari mobil terbaru, mobil aha ma nuaeng? Hybrid ma tadokkon ate. Nah, hita, ha? Iya. Hita manual dope, manual. Alai tauji ma molo taboan tu bengkel. Idia do na ummura di servis? Na manual on do. Pos ma roha ni inang. Na manual on do. Ndang pola porlu na otomatis i, i do kan? Alai naeng dohononna disi ndang tergantung tu arta i, ya, ndang tergantung tu na masa i, tergantung tu rohanta i do. I do na binahen ni panurirang Habakuk sonari. Bagaimana dia mengolah mindsetnya, cara berpikirnya, cara bertindaknya, cara berimannya kepada Tuhan, tetapi dia tidak melihat segala sesuatu yang hancur, di dalam hidupnya, tapi dia melihat pertolongan Tuhan yang hadir melalui dirinya, melalui istrinya, melalui suaminya, melalui anakna. Unang holso, ya, unang marsak. Molo tingki baru adong do hujaha nangkin so Tinting ate. Tinting naeng manjalo pasupasu. Molo tingki persiapan pernikahan, marsalon leleng. I do kan? Balas dope roha disi. Alai molo dung berumah tangga, sataon, 2 taon, 3 taon, 5 taon, marsalon leleng, paimaon dope, amang? Ndang be. Ndang tingkina, i do na hudokkon. Molo tingki laho tarpasupasu, marsalon leleng, paimaon dope. Ba sedangkan paimahon pengantin, olo dope iba di luar mohop-mohopan ate. Isopo demi pengantin. Alai molo nga sanga leleng kaluar sian jabu, na jam piga masuk gareja? Jam 10. Ya kan? Hape nga hampir jam 10 ndang kaluar dope inanta i. Baru baenon ni amanta. Mari, Mak, mari, Mak, mari sayang, mari sayang. I do kan? Manang sebalikna. Molo amanta i ndang kaluar dope hampir jam 10, papa, papa, i do. Ndang sanga ni be. I ma konteksna, i do na hudokkon. Jadi, mari kita lihat konteksnya. Bagaimana Habakuk melihat Tuhan, bukan melihat yang masa. Asura ma jo tasungkun hita sonari di Israel, ya. Tabandingkon ma Iran, Israel, Lebanon, ya kan? Aha do dibereng halak i taringot tu na masa on? Molo na porsea do nasida, tabereng ma jo, warga Iran, ya. Ya, warga Iran. Molo na porsea do nasida, adong do hubereng disi sukacita. Ya. Tung pe marroan angka rudal. Nah, on ma na nidokna tong. Jadi mereka melihat Tuhan, bukan melihat apa yang terjadi. Makanya Paulus mandokkon, "Aku hidup bukan karena melihat, tapi hidup karena percaya." Ingkon tusi do hita. Unang gabe alana ahu tahe, tartutup pintu nangkin, tingki haluar sian jabu, ndang margareja be au na. Lobi-lobi sian tartutup annon baenon ni Debata saminggu on. Tahe, hati-hati hita disi da. Hape hita nga marsangkap naeng tu gareja, holan tartutup pe ndang do tu gareja. Sapara muruk Debata, sedangkan on didokkon ate, galumbang ni laut i marhoda Debata disi, ya. Tuhan bisa mengerahkan segala-galanya demi kita untuk diselamatkan. Jadi dison na ro do halak Babel, ise do Babel on? I ma Nebukadnesar, ise do Nebukadnesar on? I ma Siria, Persia, i ma Iran. Jadi andorang so tubu dope hita amang inang, ndang adong dope HKBP, nga pajumpang Iran dohot Israel. Jala Ester, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, nga ditutung disi. Alai taingot ma, dipangkulingi Debata do Nebukadnesar, nang songon i raja ni Persia di tingki i. Naeng dohononna, ndang na mura be na masa on. Anggo so diantusi nasida do sejarah perjalanan Iran bertemu dengan Allah Israel, ba halahi ma disi, i do kan? Alai unang sanga songon i hita, unang tapakoras rohanta, jangan kita mengeraskan hati kita. Mari kita merubah cara pandang, demikian juga iman kita untuk berjalan bersama Tuhan. Hatop pe hubaen. Nga ung na male? Ba, makasih ya kan jam 12 dope. Jadi sebelum jam 12 nga sidung on. Baen ma, baen ma, hatop ma baen. Iya. Si Amos. Amos do kan? Iya, si Amos. Na parjolo, Tuhan tetap berdaulat. Ya. Manang boha pe dohononmuna, anggo au, ninna Debata, au do nampunasa huaso. Saya maha kuasa. Tung ndang lomo pe rohamu mamereng au, au tetap berkuasa. Engkau beribadah atau tidak beribadah, aku tetap maha kuasa. Ibadah itu untukmu, bukan untukku, ninna Debata. Supaya engkau kuselamatkan. Gitu kan? Ro pe taho hamu tu Paskah, manang na marulaon na badia, manang so marulaon na badia. Itu bukan untukku, itu untukmu, supaya kau dosamu diampuni. Unang bes-bes hita. Ah, ulaon na hohom, leleng na. Oh. Leleng lobi sian i dope dosam. I do naeng dohonon ate. Untukmu, aku datang untukmu. Aku berkuasa. tidak bisa dibandingkan oleh apapun. Ansura ra tabereng angka na masa sonari on. Au songon na tarsonggot do. Dibaen ma jo gencatan senjata 10 ari. I do kan? Aha do diula Israel, aha do diula Iran. I ma jo tadokkon ate, Libanon, Hizbullah. Gencatan 10 ari, anggo Israel hot bertahan. Kami tidak akan kembalikan pasukan kami, termasuk Amerika. Alai anggo tabereng ma di TV ate. Manang na di Iran, manang di Lebanon, itembangi ma rudal tu ginjang. Tanda ni gencatan senjata. Sada rudal 1 miliar. Ya. Kalau mereka buang 100 rudal, 100 miliar. Sementara perang belum selesai. I do naeng dohononku disi. Cara berpikir na hubereng dison, ya. Mereka berpikir seolah-olah sudah selesai. Belum. Pemimpin-pemimpinnya juga belum setuju. I do kan? Alai na hubereng disi marlas ni roha nasida adong gencatan senjata. I jabu pe songon i do. Molo adong gencatan senjata, ya, bendera putih, ingkon las do rohanta, ate, molo boi traktir langsung. Ise ma sian amang inang na mulak sian gareja on gencatan senjata? Asa hutraktir. Tanda ni naung marlas ni roha hita di bagasan Tuhan i. Ate, tung adong na ro ndang simansipakulingan nangkin ate. Parjolo amanta i manang parjolo inanta i. Jadi mulak sian on, gencatan senjata hita ma. Ala ni aha? Ala ni jamita i. Ala ni hata ni Tuhanta. I ma na parjolo, ndang pola leleng ate. Allah tetap berdaulat. Amang inang setuju atau tidak setuju, Allah tetap berdaulat. I do hudokkon. Jadi, mari kita datang kepada Tuhan. Jangan sia-siakan kesempatan ini. Yang kedua, next ya. Aha do responta? Apakah kita takut dengan perang? Sebentar lagi minyak Pertamina akan naik. Ya, siap-siap kita. Aha, minyak kita ya, Pertamina. Pertalite naik, ya. Naik, pos ma roha ni amang. Ndang olo amang i, bertahan ma amang disi. Anggo siap-siap do, sude do naik, sedangkan minyak goreng nga naik. I do kan? Nah, pokokna sude naik do, manang aha pe na masa. Holan na porlu nuaeng persiapkan. Pargogoi ya Tuhan, tung aha pe na masa. Mari, lihat di sini Habakuk responnya apa terhadap kejadian ini. Dia tidak takut, tetapi dia tetap semakin memperkuat imannya kepada Tuhan. I do. Makana, alai anggo ahu, marolopolop ma ahu di bagasan Jahowa, jala marriaria ma ahu mida Debata ni hatuaonku. Tapi aku akan bersorak-sorai di dalam Tuhan, berria-ria di dalam Allah yang menyelamatkanku. Ingkon sahat tusi do hita. Unang gabe ala tabereng na masa on gabe mabiar hita, jangan. Kita harus bangkit dan terus berkarya, sekalipun ndang sempurna, ya. Ketakutan itu akan merusak konsep kehadiran Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Karena iblis yang membuat itu, sehingga kita takut gereja, so tung marumpak anu gareja on, molo ro ahu inna, adong do songon i, margareja hita amang, ah marumpak anu gareja. Huh, gogona i ho puang. I do te. Holan sahalakmu masuk tu gareja, marumpak gareja i. Boha molo tu bangunan-bangunan na asing ma, angka na naeng runtuhan ate. Asa tong marumpak, marumpak unang pola biaya. Tabuan ma nasida tusi. Kan i do. Daripada ro tu gareja marumpak puang, loja panitia pembangunan. Hita naeng mambangun sekolah minggu dope kan? I do. Unang masuk sekolah minggu ibana, so tung marumpak. Ala ni aha? Ai konsepna do i, ya. Dia bilang dia bisa, belum tentu Tuhan yang bisa. I do na hudok dison, ya. Manusia tidak bisa karena apa? Dia telah ditaklukkan oleh dosa. Iya? Tabereng ma Adam dan Hawa, ya. Tetapi manusia yang baru di dalam Yesus. Karena Yesus berkata, "Siapa yang di dalam Aku, maka dia akan bangkit, mangula, hehe." Ya, Johannes 11 ayat 25, 26, ya. Porsea do ho disi, porsea. Ternyata, unang pe leleng-leleng ate. Porsea, porsea. Au parporsea do au. Ya, au porsea, porsea. Ndang adong pola ragu disi. Porsea di hata ni Tuhan i. Nah, ndang pola porsea, alai dohot do nang rendah hati, toruk, ya, ingkon olo do hita rendah hati. Songon serep i, molo tu ginjang do ibaen serep i, haluar aekna i, daong. Ingkon tu toru do. Tuan. Kopi pe songon i do ate. Molo inna serep i do tu ginjang, sai niusehon sai, bah, ndang boi ate. Ala tu ginjang ibana. Serep, i do tong. Serep. Asa marhite sian serep ni roha i do dipaloas Debata ro angka pasupasu tu hita. Iman yang sejati bukan iman yang mengandalkan emosional. Di beberapa gereja-gereja lain, kalau tidak bagus pemusik seperti si Juan, kalau tidak bagus multimedia seperti si Amos, maka mereka tidak datang. Ya, karena apa? Mereka butuh musik dan slide, bukan butuh Tuhan. Ya. Kalau mereka tidak dipuaskan di gereja, mereka kecewa dengan gereja itu. Kita memuaskan Tuhan, bukan memuaskan diri kita. Jadi banyak orang seperti itu, pindah-pindah gereja. PJJ goarna. Gitu. Ada PJJ apa? Ada mall gereja parjalan-jalan. I ma i. Na patoluhon, asa tong. Na patoluhon, cepat, cepat. Iman itu buah dari menghasilkan sukacita. I do. Jadi molo hurang do sukacita, na hurang beriman do i. Molo amanta i na mulak, enak. Pak, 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 beriman, beriman, Pak, beriman. Ya, sukacita tidak tergantung dari apa yang kita bawa sekarang. Adong hita marcincin, adong hita marhorongkorong. Ndang tergantung tusi. Molo ndang adong pe cincin, ndang adong pe horongkorong, ndang adong pe segala macam. Ndang pola tergantung tusi, ya. Tergantung tu bulus ni roha do. Ya, ro hita martangiang, mangido gogo pasupasu tu Debata, asa didoas hita margogo mangadopi na masa on. Kita butuh kekuatan untuk menjalani hari-hari hidup kita. Iman yang sejati itu berhadapan dengan iman transaksional. Molo-molo kan sian gareja, aha do dapothu? Nasi kotak. Molo marpesta. Iya kan? Maruntung do hita partangiangan, partangiangan tahe i gareja do manang i jabu? I jabu. Molo ro sakeluarga tu partangiangan, adong do mangan? Sipata. Hali lima. Molo songon hami dua, ama, ina, tolu dakdanak. I do, lima. Hape pelean? Ah, ndang pola sampe. Molo nitor nasi bungkus maksudna kan. Jadi maruntung do hita molo ro asing ni dapotan sipanganon, dapot buah, makanan, aha dope. Hata ni Debata i do. Hata ni Debata. Manang laho pe amang inang tu rumah makan Padang, ndang adong hata ni Debata isi. I do na hudokkon ate. Partangiangan, hata ni Debata, marende, ditangiangkon, dapot nasi kotak, mulak marpalastik. Berengkon hamu ma, marlompit taliganda pasupasu molo ro partangiangan. I do na hudokkon. Daripada ndang ro. Sai di WA, dia do inang, hansit ulungku inna. Ujungna gabe hansit. I do, unang sampe songon i ate. Na terakhir, na terakhir. Na palelengku, habis waktu. Ya, na terakhir. Opat. Allah sebagai sumber kekuatan, bukan manusia. Ya. Jadi, Habakuk tidak melihat lagi bahwa raja-raja Israel itu adalah raja-raja yang hebat. Tidak. Sekalipun ada Daud, Salomo, dan lain sebagainya. Yang dia lihat Tuhan yang hebat. Ingkon sahat tusi do hita. Toe ma lae, adong do au di lambungmu. Pangasahon ma au, inna umpamana. Ai sogot nga laho lae. Ndang adong be mantraktir au, inna umpamana kan. Ndang boi torus-torus ate. Ndang lae. Ingkon Debata do hupangasahon. Oh, mantap. Tor jalangon ma tong. Molo i torus mantraktiron i tong. Alani aha? Nunga be merubah mindsetnya ya. Jadi molo Epirusta mandokkon, kegembiraan, sukacita itu, marbahasa Ibrani ma jo ate, sikha, ya. Marbahasa Yunani, khara, ya. Itu menggambarkan sukacita yang bersumber dari Tuhan. Sukacita yang benar bersumber dari Tuhan dan kebahagiaannya tidak sementara. I do. Molo mulak pe iba, ndang holan tinggal di gareja on iba marlas ni roha, sahat tu jabu. I do, songon na marepet angka anakhonta i. Mama, lama kali mama pulangna. Inda na mamereng angka anakhonta i. Sukacitanya bisa terpancar kepada anak-anak kita. Bahkan ndang holan sonari, sahat tu ari na naeng ro. Boi do tarida las ni roha. Aha ma beda ni angka punguan koor na borhat tu surgo? Na borhat do da. Sarombongan songon na naeng mamereng aha on annon hita na manonton aha on, karsis on, adong hulahula, adong dongan tubu, adong angka na asing kan. Aha ma, molo angka punguan koor borhat tu surgo, oh, tamba kontingen punguan koor. I do dohonon ni malaikat. Alani aha? Boh, Ai ummarga do soara ni punguan koor sian sada soara ni malaikat. Tung pe bagak. Ala ni aha? Ala nunga ditobus Jesus, i do na ummarga. Darah Kristus yang telah tercurah untukmu, itu sangat mahal bagi Allah. Jadi molo boi do hita naung ditobus ni Debata sian hamatean, sian dosa, sahat tu hangoluan na so ra suda, wah, luar biasa di hadapan Tuhan. Makana ummarga do jolma i di adopan ni Debata daripada surusuruan i. Mardosa surusuruan i, tor diambolongkon do. Alai angka pardosa, amang inang, sai dipaimaima Tuhan i do. Andigan ma hamu ro, inna do kan? Nah, ungkap ma roham, amang inang, inna. Ya, mari kita berubah, mari kita berjalan bersama Tuhan. Jadi na pinangido ni Epirusta, unang holan di portibi on talului las ni roha. Ingkon sahat ma tu las ni roha banua ginjang. Bersukacita bukan hanya di dalam hidup ini, tetapi sampai selama-lamanya. Dibahen i, mari tunjukkan sukacita sebagai gaya hidup. Ya, mari tunjukkan ekspresi orang beriman, orang percaya, orang yang sudah dibebaskan Tuhan, marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Pilippi pasal 4 ayat 4. Ndang marlas ni roha ma hamu ala ro bonus, ala tamba arta, ndang disi. Alai marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i, molo ro pe bonus, molo ro pe angka na uli na denggan, alai ingkon boanonta ma i marharoroan sian Tuhanta. Hita tabo dope hita. Nah, next dulu ya. Next, ya. Oh, gambar on. Jadi, on ma donganta suku asli ni Banten on, suku Baduy. Ya, nga laho hami si. Ama na jongjong na, songon na tegak lurus ahu disi. Nah, i ma i. Dohot angka inang, dohot angka. Jadi nasida on, ndang adong listrik. Ndang boi mar-HP. Molo naeng melahirkan ibu, lahir sendiri. Ai so na adong disi puskesmas dohot dokter. Ndang dijalo halak i teknologi pengetahuan. I do. Jadi nga laho hami tusi, molo on suku Baduy Luar, Baduy Dalam, molo Baduy Dalam, pas laho hami tusi, adong do nian hira-hira 20 jabu. Alai ndang tarida inanta. Jadi mungkin ra dilarang. Ibu-ibu nggak boleh ketemu sama orang asing. Bapak-bapak boleh. Nah, laho hami tusi. 20 do KK na tu bereng jabu disi, alai 40 ma panangga. Boasa? Ala godang disi ulok. Jadi ndang adong isi toilet. Molo sesak hita borngin, tu sunge ma hamu laho. Nah, intor dibereng ulok i ma tong. Nga ro be ho na, iturbingkon ma. Peak ma di sunge i. I do godang do halak i monding. Ala ni ulok sahat tu sadari on. Nah, termasuk kepala sukuna na hudongani hami, sanga diturbing ulok. Jadi tangiang mangido tolong, ala molo nga diturbing ulok mabiar mate do sude. Tung pe kepala suku. Mangido tangiang ma, baen tatangiangkon ma tong. Malua ma ibana sian hamatean i, balas ma rohana. I do na didok na disi. Naeng dohononta, tabo dope hita on. Adong lampu, adong HP, sambil marjamita iba sambil mambuka HP ate. Na hubereng do da, ndang na pola na dia. Na hubereng do adong sambil marjamita sambil mambuka HP. Berarti dia multitask ya. Sude boi diula dalam 1 menit. Songon Israel i, dalam 1 menit 70 titik meledak. Piga provinsi hita? Indonesia? Piga? 36. Hurang dope i. 70 titik sahali meledak, amang. 36 dope hita kan? Unang tahalohalo Israel i do dokkon. 70 titik sahali meledak 1 menit. Jadi, makana tangiang ma tagogo tu Debata. I do naeng dohonon dison. Jadi, mereka-mereka ini tidak punya teknologi. Alai taboan ma nasida tu Debata. Naeng dohononta, tahalashon ma. Ah, hurang ngali gereja nami on, ninna. Iganti ma asi on. Tor dipamate inang Debora ma. Pangalihu, inna. Jadi ndang adong holsoan. Na didok na disi manang dia pe on, tahalashon ma. I do kan? Tahalashon. On do gereja bertingkat. Ya, sarupa parjamita hampir dohot na lantai dua. Ya. Artina naeng dohononta, Au nga laho tu HKBP Cikande. Cikande, Inang, nga hea amang inang, laho ma jo Debora tusi ate. Hampir jonok tu surgo. Lantai tolu. Ndang holan jonokna i, mohokna i do na hudokkon. Jadi molo marpese-pese songon on ma torus. Alani hana mohopan. Bapa lamu ma marbaju toga ate. Ndang adong dope huboan aha i, adong kipas-kipas na marbatre. Bah, hudohan ma, buti ma torus. Alai tung pe songon i las do roha, hudokkon tu nasida. Las ma rohamuna amang inang. Ai nga jonok hamu tu mata ni ari i. Meningkat gereja na timbo. Jadi las rohanta, manang dia pe na masa. Mari kita bersukacita karena sukacita itu bersumber dari Tuhan. Amin. Adong dope na hurang? Nang berarti tahamauliatehon ma, alai so do amang pandita guru nami, jadi ndang boi ganjang-ganjang marjamita. Oke, mauliate ma di Tuhanta, dipasu-pasu ma hita saluhutna, asa taboan ma di bagasan tangiangta, martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, nunga diloas Ho hami marlas ni roha di huriam HKBP Resort Bonang Indah on, boi hami Tuhan manangihon hatam. Disungguli marhite panurirang Habakuk, asa marlas ni roha hami tongtong di bagasan Tuhan i. Molo tung pe godang angka na huadopi hami di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parkarejoan, di tonga-tonga ni parsingkolaan ni angka dakdanak, nang songon i lingkungan masyarakat sekitar nami Tuhan. Pos do roha nami nunga jongjong Ho di huriam on ale Tuhan. Naeng maherbang ma muse huria on laho patupahon na uli na denggan tu angka ianakhon nami generasi na umposo sikola minggu. Tung asi ma roham ungkap dalan, asa marhite-hite huasom angka na dapotan pasu-pasu di angka dongan nami, dilehon rohana Tuhan laho patupahon inganan parsaoran ni angka dakdanak. Ai didok Ho do tu hami, loas ma dakdanak i ro tu Ahu. Ingkon boanon nami do nasida tu Ho, asa pasu-pasuonmu nasida. Huriam ale Tuhan naung maherbang on, tambai ma angka asi las ni roha di pandita nami, nang songon i di sude angka parhobas na adong di huriam on. Tarlumobi Tuhan na marhobas di jam 10 on, pasu-pasu ma sintua nami, Inang Sintua boru Panggabean, nang songon i na partingting, Inang calon sintua boru Situmorang, dohot na papungu pelean, Sintua boru Sitorus, calon sintua Simamora, nang songon i bagian pemusik, Juan Simbolon, dohot di bagian multimedia, Amos Simamora. Dohot sude hami na marhobas ale Tuhan, nang song leader pe, Ho ma Tuhan na mandongani hami dohot angka na marhobas di tingki on. Dohot punguan koor Immanuel, punguan koor Ina Debora, nang punguan koor gabungan Ama Sion dohot Ama Kantate. Loas ma nang angka punguan na niuluhon ni angka naposom, ketua nami di Immanuel, Amang Haritonga, nang songon i dirjen nami, Amang Sintua Simbolon, songon i di koor Ina Debora, ketua nami calon sintua boru Situmorang, nang songon i na manguluhon ende koor Ompu Kaila boru Sianturi. Songon i pe Tuhan di punguan koor Ama Gabungan, Ama Sion, Ama Kantate. Ho ma na mangurupi dohot mandongani hami saluhutna mangkalashon ende puji-pujian na hupasahat hami, tau pasangaphon di goarmu. Dongani ma huriam on ale Tuhan, na laho patupahon kebaktian wijk, wijk Jerusalem, wijk Judea, wijk Nazaret, nang wijk Betlehem dohot wijk Efrata. Di wijk Jerusalem di keluarga Pakpahan, inang boru Nainggolan, di wijk Judea keluarga Purba, inang boru Nainggolan, di wijk Nazaret keluarga Matondang, inang boru Sinaga, di wijk Betlehem keluarga Simanullang, inang boru Turnip, di wijk Efrata keluarga Tampubolon, inang boru Sitorus. Pasu-pasu sude angka naposom na marhobas di tonga-tonga ni huria on, khususna di angka kegiatan PHD, PHD seksi parompuan, nang songon i PHD seksi lansia. Dohot sangkap ni huriam on di hari Minggu tanggal 26, Sabtu 25, i ma rencana kegiatan pesta parheheon sikola minggu. Dongani sude guru sikola minggu, huida hami nangkiningan laho mangalatik, mangajari angka ianakhon nami manortor. Pasu-pasu ma sude guru sikola minggu ale Tuhan. Di tingting nami sadari on, i ma tingting pemberkatan nikah, tu keluarga naposom ianakhon nami dison ale Tuhan, na naeng manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, Arif Suci Pakpahan, nang songon i ale Tuhan, dohot Nadia Yestika boru Siregar. Tu Ho do pasahat hami Tuhan, pasupasu ma keluarga Pakpahan, keluarga Siregar, asa sude ma Tuhan mangkalashon denggan ni basaM. Pembangunan gedung sekolah minggu, pasahat hami ma tu Ho Tuhan, dongani ma asa lam tu dasipna panghobaosionnami tu ulaon sekolah minggu. Dohot angka peleannami, hamauliateonnami, las ni rohanami, na hupasahat hami tu Ho Tuhan. Tu angka pribadi, keluarga na berulang tahun, panjang umur, pasupasu ma nusan nasida ale Tuhan, i ma Christopher Hutapea, Rafael Malau, Thomas Sihaloho, Yenima boru Marpaung, Gibson Siregar, Hanna boru Sinaga, hita do Sitorus, Hisar Sinaga, Doktorandus Thomson Simanjuntak, nang di ulang tahun pernikahan di keluarga Simanullang inang boru Sihombing, keluarga calon sintua Dolok Saribu, inang boru Manurung, keluarga Samosir, amang Samosir, amang Albertus, nang inang boru Hutabarat, dohot keluarga J. Marbun, inang boru Sianturi. Pasupasu ma Tuhan nang ulang tahun pernikahan ni keluarga i saluhutna. Nang songon i pe Tuhan di angka silas ni roha na niadopan nasida. Di angka dongannami na di bagasan parsahiton mangido huasoM, mangasahon mudar ni Jesus Kristus, asa margogo jala malum, di amang Simangunsong, Ompu Sonang, di Johanna, anakkon ni Nyonya J. Simangunsong, nang songon i Nyonya R. Situmorang, M. boru Sianipar, Nyonya S.H. Sinaga, R. boru Sidabutar, David Hutapea, anak keluarga dari amang Hutapea, inang boru Sianturi, Nyonya Y. Manullang, E. boru Sihombing, Ompu Jeremi boru, Nyonya P. Naibaho boru Situmorang, Nyonya Sitompul boru Pasaribu, Ompu Brian boru, amang P. Sinaga, inang boru Marpaung, Ompu Gisel Doli, amang L.D. Hutajulu boru Saragi, Nyonya Pasaribu, L. boru Sitorus, Nyonya Munte boru Sianturi, amang Sihombing, inang boru Limbong, amang Sidabukke, inang boru Silalahi, Nyonya Marpaung boru Simaremare, Nyonya Malau V. boru Simanjuntak. Dongani ma saluhutna ruas ni huriaM na sedang berobat jalan, na sedang perawatan di rumah sakit Carolus, nang pemulihan di rumah. Pos ma rohanami Tuhan, Ho ma dongannami saluhutna, mangasahon huasoM di bagasan hata ni Tuhannami Jesus Kristus, mangasahon mudar ni Jesus, malum huhilala hami. Sude hami na boi marminggu di ari sadari on, asa mulak ma hami di bagasan las ni roha, asa tarbahen hami pabaritahon barita na uli naung hujangkon hami di parmingguan on, songon tanda ni las ni rohanami, nunga dapotan hami ale Tuhan, las ni roha na sian Debata. Pasupasu ma sude angka naposoM na marhobas di tongatonga ni huria on, mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami. Amen.